Zrobimy sobie test brzmienia silnika. Najpierw odpalę samochód na biegu jałowym w trybie komfort i przegazuję, a potem zrobimy sobie to samo w trybie sport. Pierwszy tryb to był tryb komfort, potem przeszedłem na sport i teraz jak już zszedłem z obrotów, przestawiłem z powrotem na komfort. A teraz posłuchajmy silnika w trybie komfortowym, czyli możliwie najniższe obroty i najcichsza praca. Nawet wezmę decybelomierz, chyba mam tutaj go, tak jest. Sprawdzimy sobie to. Jak już testy robimy super dokładne na całego, to robimy na całego. Przy otwartej maskownicy. Pamiętajcie, Lexus GS rekordzista i Fiat 500X też bardzo blisko 66-67 dB. Bardzo cicho, słuchajcie, ptaki ćwierkają, słychać to chyba. Było 67, 68 momentami, no i teraz zobaczcie, dajemy sobie tryb Cupra. Od razu obroty idą nam w górę. No i zobaczymy. No widzicie, 73,5. Od razu 73,5. No i teraz pora zrobić test wydechu. Wracamy sobie do trybu komfort. Najpierw będzie tryb komfortowy, a potem przegazujemy w trybie Cupra. I podobnie jak podczas testu brzmienia silnika pod maską, przestawiłem na tryb komfort. W trybie komfort jest cichusieńko, nic nie nagabuje tutaj. Naprawdę kulturalnie pracuje. Taki niepozorny ścigacz. No i wentylator się włączy, wiadomo, musi to chłodzić. Musi. No i ostatnim testem będzie test obrotów. Za kierownicą. Zobaczymy, z otwartą maską, a co tam? Najpierw jesteśmy w trybie oczywiście komfort, z tego wychodzimy. Ten rev limiter poniżej 4000, więc lipa. No i Cupra. W okolicy Kija. Patrol w okolicy Kija. Nieodzowny towarzysz podróży. Od auto odpalenia Janosika. No dobra, można sobie oczywiście klikać tym pyk, pyk. Albo wybrać dotykowo, bo wszystko to jest dotykowe, można sobie dotykowo wybierać. Ok, myślę, że jeśli chodzi o brzmienie w okresie docierania, bo nie mamy 600 km nawet, to chyba wszystko. Potem będziemy sobie testować, jak już przekręcimy ten 1000. Będziemy testować mocniej. Otworzyłem maskę i pewnym minusem jest to, że bardzo gorący jest pałąk, nawet tej plastikowej tutaj gumowej rurce, za którą łapiemy.
niestety bardzo się rozgrzewa. W ogóle wszystko jest bardzo gorące. Jak dotykam tutaj bagnetu, też jest mega gorący, a samochód już chwilę stoi po tym, jak przyjechałem. To nie jest tak, że to był power, podjechałem, chwilę odczekałem, zanim zgasiłem silnik i otwieram maskę. Nie, nie, nie. Jest gorąco na dworze, ale samochód po jeździe stał trochę. Także pewnym minusem jest to, że to wszystko strasznie się nagrzewa, to wszystko jest bardzo gorące. No ale matko, no to jest mały generator. To jest 300 kucy z 2 litrów. To jak to ma się nie grzać? Musi się grzać. No i sobie sprawdzę teraz poziom oleju. Tutaj mogę Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Jest kupra na maskownicy, na osłonie silnika. Jest oczywiście wygłuszenie, także w wielu samochodach można się czasami zaskoczyć niemiło, że nie ma wygłuszenia. Tu jest izolacja. Wszystko jest tak, jak być powinno, poza oczywiście teleskopem, który by ułatwił życie, jak w tym bardzo, bardzo gorącym tym piekarniku. A możecie mi wierzyć, że naprawdę, jak mówię, że jest coś bardzo gorące, no to jest bardzo gorące. Okidoki. Zatrzymałem się po chwili dynamicznej jazdy i posłuchamy wydechu. Moim zdaniem gada całkiem przyjemnie, basowo. Nie wiem, czy to słyszycie na aparacie, jak to wychodzi w kamerze. Ale jest przyjemnie. A teraz zdejmiemy sobie tryb Cupra na tryb... Gdzie to mamy? Gdzie to mamy? Weźmiemy sobie Individual, a tu mam Eco, czyli po prostu najbardziej eko jak tylko może być. Najcisze jak się da. I posłuchajcie, jak brzmi wydech w trybie Eco. No w ogóle jakby go nie było. No, także jest konkretna różnica. Samochód mi się podoba i w ciągu dnia, i w nocy. A miałem przed chwilą sarnę i królika, a tu zawsze tak mam, jak wyjeżdżam w nocy. No niestety mój odcinek testowy ma to do siebie, że lubią go też zwierzęta. I muszę uważać, bo z takim przyspieszeniem nie trudno o kontakt. Dobra.